Imagina. Millä se on mingid arvud. Näis need kolm arvu. Kui me tahame need arvud kokku liita, siis oli üks võimalus on teha seda niimoodi, et võtame siin, kasutame for-tsüklit. Võtame kasutuse abimuutuja, kursor, mille algväärtustame nulli, sest massiivis esimene positsioon on nulli. Kui me Fibonacci jäädas liidame arve kokku, mis on seal algväärtus. Kuidas? Kas on kaks? Millest hakatakse liikma? Ühest, jah. Et üks on seal see kõige esimene. Noh, siin on null. Nii. Nüüd nii kaua teeme seda, neid sükleid, kuni veel kursori väärtus on väiksem kantud juhul array of numbers length. Antud juhul array of numbers length tähendaks massiivi elementide arvu. Antud juhul kolm. Nii. Kui me kasutame, kui me teeme seda Fibonacci liitmist, siis sinna kasti me sisestame ühe arvu, mille nii tuleb liita, seega ta peab olema kaasa arvatud, mitte väiksem kui. Ja kui sükkel on läbi, siis suurendame kursorit ühe võrra. Nii, ja mis siin sees siis? Sükli sees on. Aha, meil on vaja veel ühte lisamuutujat, milleks on siis see summa näiteks, mis on alguses nulli. Ja kui Fibonacci jädas, on miinimum summa. Milline? Kaks. Mis ütlesid? Kaks. Ei ole. Kaks ei saa kunagi olla Fibonacci jädas summa. Ei, no see ei tähendab. See ei ole meile. Jah, kui sa kaks jääd kokku, aga kui sul ongi ainult üks arv, siis on üks, jah. Et seal see summa on alguses siis üks, siin on ta null, kuna me ei tea, mis see esimene on. Ja suurendame seda summat selle väärtuse võrra. Array of numbers kohal kursor. Ja võtsime välja. Sum. Ja kui me nüüd seda käima laseme, siis peaks olema 4, 2, 6, 5, 11. Praegu me tegime seda fooriga, seda sama asja on võimalik ka vailiga teha. Ja siia seda sama asja kirjutan vailiga. Ja see sama sisend, array of numbers. Ja summa on ka alguses nulli. Nii kaua kuni kursor on väiksem kui array of numbers length, aga kursor peab meil olema enne määratud. Kursor on alguses nulli. Ja nüüd, mida me seda summa meil on? Summa plus võrdub. Array of numbers kohal kursor. Ja kursorit suurendame nüüd siin sees ühe võrra. Console info sum. Nüüd peaks siin kaks infot olema sama tulemusega. 11. Noh, kokkuda siin liidab praegu 22, sest ma ei nullinud vahepeal summat ära. Nullime ära. Tuleb 11. Kaks korda tegi 11. Noh, võime siia veel lisada, et see on siis while summa ja see on for summa. Olemel juurde saab siis 11. Ja meil on võimalik ka kolmandat moodist või teha. Kasutades do while. See on do. Siis on blokk, mida me teeme. Ainult seda jälle peame summa nulliks panema.
sum plus võrdub array of numbers kohal kursor, aga meil on vaja teada ka, mis see kursor on, seega var kursor on algusest 0. Nii pidama ja kursorit ka suurendame while kursor on väiksem kui array of numbers length. Nii, ja konsooli ka info do on